Croeso nôl ag, wel, dyma'r foment i ni mwynhau. Y Pencampwriaeth. Dyn ni'n bwrw trwyddo nhw. Yn dyn ni de. Pencampwriaeth y Ceffylau a'r Merlod Lliw. Siw mae deg ni di ar hyn o bryd? Ydy'n iawn. Joy, actually. Mae dipyn o gystadlu yma. Mae'r Ceffylau Lliw wedi bod yn arbennig. So, yeah. A dim nhw wedi dal dyliga di heddi, neu Do, gyno? chwarae teg. A brath a bod gymaint ohonyn nhw yn gystadlu. Felly mae'r 3 wedi dod nôl. Mae yna gyfleu 4 wrth gwrs i ddod nôl, gan mai dim ond 2 ddosbarth sydd yn yr adran yma. Mynd am y Pencampwriaeth a'r gil Pencampwriaeth. Wel, dyma Elliot Clifton, sydd yn ddiolfeddig o Bishop's Castle yn swydd ymwythig. Ac Elliot yn fel arfer yn dangos ar ran Rosita Hamer. Yeah, what a charade. Wrth y march Amazing Jigsaw allan ar gaseg, what a yarn. Mae ni Emma Rhys sydd wedi bod yn beirniadu yr adran yma, y Merlod y Ceffylau Lliw. A wnaethon ni grybwyll gynne bod hi ddim wedi bod yn yr iechyd gorau yn ddiweddar, ond bod y ceffylau yma wedi ei chario hi yn ddiweddar. A mae Emma a'i gwr i Wayne wedi gwneud job arbennig dros y blynydde yn cynhyrchu ceffylau. Ac mae'n cwbl heiddiannol o fod yma yn feirniadu heddiw. A mae'n mwynhau y pwysau yn dwi. Nath i weid gynne bod hi'n mwynhau bod yn y cylch a timlo'r pwysau yna. Mae'n rhoi rhyw fath o... Mae'n mirinio'r meddwl pan mae'n dod i feirniadu. Dyma'r 3. I fi, dwi'n meddwl eithi am yr eboles blwydd ar ebol, y cyw. Pam? Wel, maen nhw'n teip sydd yn matcho'i gilydd yn arbennig o dda. Dwi'n meddwl, gan fod yr eboles blwydd wedi symud gystal heddiw, dwi'n credu falle... Dyma ni, Heath, yr eboles sydd yn mynd â hi, a'r Gio Whopper wedyn. Yn mynd i Elliot Clifton a Rosita Hamer. Oedd yn air yn y dosbarth i ebolyn eboles sy'n adferch blwydd. Declan Davies yn dangos ar rhan Joshua Bassett sydd ar awyren ar hyn o bryd yn mynd ar ei wyliau. Neis i rai. Wel, ie. Newyddion neis wrth gyrraedd ochr arall trwy. Iddion. A mae'r hosglymau mas a'r heban hefyd ac yn gwobrwyo Pencampwr yn yr adran Ceffylau a Merlod Lliw. A'r Pencampwr, Willow's Jubilee Queen, yn eiddo i Joshua Bassett, a wedi wneud ei waith yn ardderchog Declan Davies o Lanelli. A Declan yn gyn-ddisgybl yn ysgol Ystradau ac yn ennill ei fywoliaeth yn dangos ac yn brydio'i hunan hefyd. All right. Hold on, pal. Thank you. Brilliant. Diolch. Oh, gee. Sorry. What are you saying? Well, the ex-champion, coloured at the Winter Fair. She's moving better now than she was first thing. Yeah, the more she warms up, the better she goes. And she's a pleasure to have on the yard for the owners. And I'm just glad I've come back and had colour champion again this year. So congratulations. Another day tomorrow now for the Supreme. Yeah, I got her to come on another 4. So I doubt if I'll be as lucky as I am today. Well, congratulations anyway, right? Thank you. Yeah. Hands together for our champion.
O breuddwyd pawb sy'n dod yma i gystadlu yw cael gafel ar y brif wobr, a mae prif wobr a phrif Pencampwriaeth y Ceffylau a Merlod Lliw yn mynd i Willow's Jubilee Queen, yn eiddo i Joshua Bassett ac yn mwynhau dangos Willow's Jubilee Queen ar ei gore. Mae Declan Davies, llongyfarched y mawr iawn iddyn nhw i gyd. Extremely grateful for having given the time to judge some very strong classes that have come forward this afternoon for the Colin Horse and Group section.